Мен бюгюн Коньяда джашагъан къарачай эгечибизни, Кипкеланы Ариуну, тюркча Дилбер Къаншайны фазендасында къонакъдама. Дилбер Къаншай бизни джарыкълыкъ джашауубузгъа, къарачайлыланы турмушларына бек джан аурутады. Кеси да келиб тургъанды кёб тюрлю байрамларыбызгъа. Соруула да кёб берди манга, джан аурутуб хар затха. Ол себебли мен ма бусагъатда Дилбер Къаншайгъа сёз береме сёлеширге. Хош келдинг, Байдымат. Сау бол. Ариу келдинг, къууанч бла келдинг. Ондан сора 25 джыл сора табышдыкъ. Аллахны бир лютфу болду бизге. Ондан сора 25 джыл алгъа Анкарада келиб къонагъым болгъан эдинг. Ол кюнден бюгюннге мен сени хич ма алай унутмай, джюрегимде джашатыб турама. Сен аллай бир ыз салыб кетгенсе манга. Сау бол. Да сен да къойгъанса. Келген кетгеннге хаман соруб турама. Эй, Кечерукъланы Байдыматны таныймысыз? Фахмулу тиширыубуз, назмучубуз, мюзисьенибиз, билемисиз аны деб, хар кесге соруб турама бёле. Андан сора иште мени шей, кузеним Атилла сени табды. Аллах разы болсун. Анга бек дуа этеме. Андан сора мени сюйген киштикчиклерими да суратчыкъларын аласа, киштиклени бек сюеме. Аллахны бек ёзел джаратхан затларыла ала. Аллах айтса, бек иги заманла кечирикбиз. Ненча джылдан сора, бек уллуду да, 25 джыл, озгъан джыл. Ама кёрюр-кёрмез, санки тюнене бир-бирибизден айырылгъанча бир-бирибизге алай болушуб къалдыкъ, яни, къарышыб къалдыкъ. Бек ариу болду, яни. Бек къууанчлыма. Аллах айтса, сен да иги заманла кечирирсе Турцияда. Ондан сора Кавказгъа мен да тансыкъ болгъанма, бек истегеним, тилегеним халде, къалай эсе да баралмадым, яни, алай болду иште. Ама мындан сора йине бек тансыкъ болама ата джуртха. Барыб болурма, иншаллах, насыб этген эсе. Аллах, амин. Алайда да кёрюшюрбюз деб, алай умутум бар, джаным. Аллах разы болсун. Да, кертиси да алайды. 25 джылны мындан алгъа мен Тюркге келген эм, Къарачай джуртну келечиси болуб, черкеслени байрамларына, Анкарагъа. Ол кюн биз келечилени чачхан этгенле, бирин анга, бирин мунга ашырыб, ашыргъан элле. Меннге да былай бир сюйюмлю тиширыучукъ келед да, къолумдан тутад да, алад да кетед. Да тилин да иги ангыламайма, къарачайча сёлешиб кириб кетди. Бу, бу, бу деб, булбулчукъча сёлешиб, мен да, 10 сёз айтса, аны ичинде юч сёзню ангылаб, ол да ма Ариу болгъанды. Ол кюн танышханбыз. Сау ыйыкъны анда джашагъанма аны юйюнде. Аны, къалай айтайым, халаллыгъын сынагъанма, адамлыгъын билгенме. Андан бери мен да унутмай тургъанма. Кёб кере бир-бирибиз бла телефон бла да сёлешгенбиз. Алай болса да, 25 джыл ол бир да кёб заманды. Джюрегингде тутуб, джаным, кёзюм, къалайда джыялдынг мени бери Тюркге джангыдан? Сау бол. Тауланы, сууланы, тенгизлени ётюб, къоркъа-къоркъа келгенме, къоркъа эм, тюзю, неден? Я Аллах, самолёт учмай къалса уа, къалай боллукъду деб. Я Аллах, самолёт бара барыб, бузулуб, тенгизге тюшюб къалса уа, не этерикме? Я Аллах, бара барыб, ким болса да окъ-топ атыб, чачылыб кёкде къалсагъа, ах, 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 муратыма джетмей къалама деб, къоркъуб, сау 24 сагъатны аузума бир тамчы суу кирмегенлей, мен сени юйюнге къонакъ болдум. Сау бол, сау бол. Ма 25 джылны шохлукъну бек тутуб тургъан мени ахлум. Кёб джаша, муратларынга джет. Къалай керти адамса, шохлукъ деген ма быллай болур, юлгюдю къалгъанлагъа. Бир бош затладан адамла бир-бирлерин сатхан этелле, джойгъан этелле, бир-бирлерин ёлтюрген этелле. Сен аллай бир джылны, сау бол, просто къалай айтыргъа билмейме. Ол сени джарыгъынгдан, ол сени джарыгъынгдан, ол сени кеси адамлыгъынгдан. Андан сора менде, манга берген алай ариу ызынгдан алай болгъан, джаным. Кесингден бил, менден билме. Сау бол. Андан сора аллай бир тауланы, тенгизлени, тюзлени юсюнден ашып манга келгенинг ючюн да бек сау бол. Бек къууанчлыма. Къыйынынг ючюн халаллыкъ тилейме. Яни, мен чакъырдым, ама сен да келдинг, яни. Келген да бек уллу затды герчекден. Бек сый береме герчекден. Керти къызыбызса, ондан сора керти адамыбызса. Этгенлеринг бла, джазгъанларынг бла, ишлегенлеринг бла, хар бек сыра тышыса хар шейинг бла. Мени джюрегиме, мени башыма берген энержинг буду, яни. Хар заманда былай бол. Сени хар заман хатырласам, ышаргъан, назмула айтхан, кюлген, джазгъан, халкъына джан аурутхандан сёлешген, аллай бир тиширыу болгъанса, энтда алайса, 25 джыл сора кене айны джолда джюрюйсе, Аллах джолунг хар заман ачыкъ этсин, иншаллах. Джашагъанынг сайын, къаллай бир нефес алып бергенинг сайын, халкъынг ючюн, бизле ючюн назмула, джырла, аллай затла юретген, джазгъан, этген инсан бол, иншаллах. Бу дуниядан да ма аллай затла эте-эте керти дуниягъа бар. Алай тилейме, дуа этеме санга. Аллах саулукъ берсин, тынчлыкъ берсин. Сен да аллай затла эт, бизни къууандыр. Ха, унутуп къояйым да, ариучугъум. А сеннге ма мени джырчыларым Джанбекланы Мариям бла Биджи Мурат салам ийген эдиле. Унутуп тура эдим айтыргъа, ма айтама салам. Саламларын башыма салама, джюрегиме салама, аланы видеоларына къарагъанма, фахмулу сабийле. Аллах аланы гене да музыка джаны бла бек ёсдюрсюн. Къарачайда, Тюркияда, дунияда айтылгъан сабийлерибиз болсунла, иншаллах. Сау бол. Мариям сабий тюлдю. Фахму деген Аллахны ёзел оларакъ берген бир заты, хар кесде болмайды, яни. Мариям уллу тиширыуду. Муратды сабий, билесе да аны, просто аджашма айтдынг. Аллах даха да кёп ёсдюрсюн, иншаллах. Сау бол, джаным, сау бол. Анга дуачыбыз, яни, кёп ёсерлерине, яни. Сау бол. Сенича бир юретгенлери, сенича бир ёгретменлери, ходжалары, устазлары болгъандан сора ёсерле деп акъылым алайды, яни, иншаллах. Ала бусагъатда Къарачай-Малкъарда, ну, кёп адам сюйюп тынгылагъан джырчыладыла. Машаллах, машаллах. Фахмулу адамладыла. Айнен, таби. Фахму болмаса, джукъ болмайды ки, къуру фахму. Ама таби къуру фахму да джукъгъа джарамайды. Шей, ишлерге керекди. Бирлери къолундан тутаргъа керекди, яни. Таби халкъ да джаратса, сый берсе, ёсюп барады да. Аллай адамларыбызгъа иги эс бурургъа керекбиз хепибиз, яни. Хепибизни аланы ёсер ючюн къолундан кимни не зат келе эсе, хар кес не этерге керек деп тюшюнеме. Халкъыбызны адамларыла да. Сау бол. Сау бол, джанынга болайым. Халкъны адамлары, яни. Иншаллах, шей, муратлары толур, джюреклеринде не зат бар эсе, хепси керти болур, иншаллах. Салам. Сау бол, джаным. Менден да бек кёп салам, джылы салам, исси салам Кавказиягъа. Андан сора алайдагъы адамларыбызгъа, халкъыбызгъа, бютюн джырлаучуларыбызгъа, театрочуларыбызгъа, санатларыбызгъа. Халкъла ала бла атылады да. Халкъны аты, тюз айтаса, тюз айтаса. Билим джаны бла, ондан сора музыка джаны бла, санат джаны бла, не зат, ала бла ёседи да бир халкъ. Аллах аланы хепсини къыйынларын шейине тапдырсын, ариу-ариу. Ала бизнича бек къыйметли инсанладыла, хепибиз. Яни бир къарачай халкъ, бир тюрк халкъ айтыла эсе дунияда, алайда, былайда, аллай адамларыбыз бла айтылады. Яни аллай адамларыбыз бла сый бериледи хар халкъгъа. Бизни халкъыбызны да аллай адамлагъа Аллах кюч берсин, даха да фахмуларын ёсдюрсюн, атларын айтдырсын, джаным кёз. Сау бол, ариу. Хепсине бек сюймеклик, бек селам, бек сюймеклик. Тюркиеден, Коньядан ве Башюйюк элден. Бу Башюйюк эл къарачай элди, хич тюрк джашамайды былайда. 1900-леде Кавказиядан келген ата-бабаларыбыз этген ма бу кёйню. Ол замандан бу заманнга бир мектебни устазлары, джамийни ходжаларыны тышында бютюн халкъ къарачайлыды. Ве ма былай ёсдюрюп тургъанбыз. 100 джылдан артыкъ болгъанды бу кёйге, яни. Ёмюрюгюз узакъ болсун. 100 биле 15 джыл болгъанды, яни, 115 джыл, яни. Алай ёсдюрюп барады. Аллах хар заманда дуния тургъунчугъа дери турсун, иншаллах. Амин, Аллах, амин, Аллах. Алайдагъы эллерибизде, таби ки, яни. Амин, Аллах, амин, Аллах. Алай. Бек кёп селам, бек кёп сюймеклик. Сау бол. Атынг ариуча, сёзюнг да ариу, татлы, Джюрегинг да андан да ариу, оюмларынг да, къолунгдан, тилингден чыкъгъан ишлеринг да ариудула. Я Аллах, ол ариу къызынгдан ариу туудукъчукъла къойнунга алып, ёсдюрюрча, къууанырча энтда ол къалгъанды экибизге. Я Аллах, ма ол муратларыбызгъа джетип джашайыкъ. Мен да бек дуа этеме халкъыбызны, бютюн дунияны. Аллах, дейме, ким былай юй къурамакъ истей эсе, алай муратлы эте эсе, бары дунияда не къадар адам бар эсе, аланы хепсини муратларын толсун. Амин, Аллах. Андан сора иги юйюрле болсунла, аладан иги туудукъла ёссюнле деп, хар заманда алай дуа этиучюме.